Nah, kalau mau tahu tentang hampir miripnya gitu. Emak tua Kinang, bulet-buletnya juga hampir sama. Ya, bulet-buletnya sama, putihnya juga hampir sama. Nah, kalau mungkin gua sekarang udah. Nah, kalau mau tahu tentang hampir miripnya gitu. Emak tua Kinang, bulet-buletnya juga hampir sama. Ya, bulet-buletnya sama, putihnya juga hampir sama. Nah, kalau mungkin gua sekarang udah Kartini. Oh, Kartini itu iya. Cucunya Matua Kinang juga. Anak Mang Haji Kisam. Iya. Haji Kisam yang mungkin lu suka, dia bilang katanya dia suka ngajar di mana-mana ya? Iya. Di Ngajar di universitas. beberapa fakultas, Iya. Fakultas. Perguruan tinggi. Topeng tunggal. Nah, itu Nah, kalau urusan tari Betawi pasti nggak jauh Kan dari udah maestro dia, udah maestro. Maestro dia, maestro. Iya, maestro tari. Nah, itu dia. Badannya hampir mirip Matua Oh. Kinang. Boleh. Ya, jadi kalau lu mau kenal Matua Kinang, hampir mirip sama dia. Jadi Iya. mirip itu. Ya? Mirip dia. Bulet-buletnya gitu. Perawakannya ya. Iya. Ya kalau dia ngibing atau dia nari, dah kayak dia tuh. Kayak dia, mirip-mirip. Nah, jadi lu kalau mau tahu ya ya deket-deket mirip-mirip Iya. Matua Kinang, lu kalau pengen lihat Matua Kinang, lu nonton dia, lu lihat dia. Oh iya, saya mah Iya. sering nonton. Iya. Artinya gini, ya mungkin Kartini juga nggak nyadar dan dia juga nggak bakal ngakuin. Yang lain apalagi nggak paham, nggak nyadar. Kalau gua kan, gua tahu banget matua gua gitu kan. Iya. Gitu. Emang itu manusia boleh dibilang bahasanya yang manusia paling enak. Nggak pernah, gua belum pernah denger dia marah seumur-umur. Jangan marah, kesel sama orang. Muka kesel gimana kan ketahuan nenek-nenek. Iya. Dari muda, anggaplah muda mah kita kagak ngalamin. Ya namanya biasa nenek-nenek apa buat sebutan. Ngomel mulu kayak nenek-nenek. Asal yang ngomel bilang kayak nenek-nenek. Iya. Iya, emang rata-rata begitu. Iya kan rata-rata aduh, bocah. Kadang-kadang sama cucu yang mana bae dimarah-marahin. Yang kadang-kadang yang salah yang mana, yang diomelin yang mana. Itu mah bobo mandra pisan. Jadi lah kan gua belum nenek-nenek. Oh, iya. Gua mah aki-aki. Artinya Iya bener. buat sebutan kan? Ngomel mulu kayak nenek-nenek. Iya. Tapi Kayak emang nenek-nenek kagak dibelanjain, ada bahasa tapi tuh. belanjain. Iya, nenek-nenek kalau kagak dikasih duit kan siapa bae dimarah-marahin. Iya. Lah kadang-kadang lah iya, asal apa bae dikeselin gitu. Asal cucu yang datang ini lain, ini yang lain, ini yang siapa yang baru datang, yang siapa yang diomelin. Iya. Kan namanya sebutnya nenek-nenek. Nah, lah beda sama dia. Kagak ada sama orang Marah ya. Lah bayangin udah aki-aki tong neng. Aki-aki pengen neng juga. Iya, Iya. kan anaknya. Ya cuman anak. Lah kalau bapaknya dia kan udah aki-aki. Dipanggil neng. Tong, kir, ya lah bokir entong lah. Lah ilah ilah. Lah kagak ada pantas-pantasnya. Iya. Tong, Dali. Iya, bener-bener Tong, ya. Tisam. Lah, iya. Kalau perempuannya Neng Limi, Neng Lima, Iya. Neng Mani, Mani mah gua. Iya. Artinya bahasanya itu yang orang hampir jarang kita ketemuin di era Halus sekarang. gitu Bang ya. Iya. Betul bahasanya. Makanya yang namanya Matua Kinang, dia kan ada grup nih. Grupnya yang jalanin anaknya Aji Dali. Entah konflik apa gitu kan. Sama si pimpinan biasanya keluar aja kan. Anak si buah tadi, Anak buah. anak buah karena konflik sama pimpinan. Sama ketuanya dah. Ya, sama Nggak sepaham ketuanya, dah. nggak sepaham, ada entah itu intrik apa itu. Ngadu dah. Mau ngapa Neng? Tong. Maksudnya mau pamit. Saya mau keluar aja. Lah Neng Entong gara-gara Neng Entong lah kagak jadi. Kagak ngapa-ngapa. Lah kagak ngapa-ngapa ya kagak ngapa-ngapa. Udah luntur udah marahnya. Bisa begitu ya? Dan rata-rata Kalau gue pernah dengar dari beberapa orang-orang tua, jadi si mau mundurnya tadi beberapa Anak buah. Anak buah. Jadi balik lagi, gua nggak sanggup, nggak sanggup, ama kagak pamit, nggak berani, mau pamit kagak kuat. Lah akhirnya, lah kagak ada yang keluar. Kagak jadi. Ya pokoknya gua keluar dah, Iya. gua keluar dah. Iya. Asal udah sampai depan pintu aja. Ketemu sama Melongo, lagak, lagak, Iya. lah, kletek aja buka pintu matua kinang. Iya. Lah ada apa, Tong? Kagak. Kagak Padahal udah jadi. ngongkon banget ya, Bang. Udah dari rumah mah udah pokoknya gua mau ngomong. Iya. Kuat nggak kuat gua ngomong. Gua keluar dari Ya, sini. gua keluar nih. Iya. Gitu. Nyampe depan pintu belum sampai assalamualaikum. Oh. Mikir. Ya. Iya. Nah kalau cerita itu yang gua dapet, gitu. Cerita itu yang gua dapet dari pertama kali yang rada gede adatnya. Siapa ya? Bapak Eman. Tukang lipat gandes. Oh, tukang lipat gandes juga tuh. Jagoannya, jagoannya dia. Pokoknya kan dia ngerasa orang hebat. Gede adatnya. Lah, pokoknya gue mau keluar dah. Iya. Gitu. Dari, Rasa bintang lah, utama. kalau dari Halim kan kemarin jauh. Oh, sudah dari Halim. Kan rumahnya di Halim dia. Oh iya. Jalan kaki tuh. Ya bawa sepeda. Iya. Lah, Ini orang udah. sejalan kaki banget. Jalan kali zaman dulu kan. Lah iya jalan sepeda dari Halim. Lah, lebah ini mah galak wah. Iya. Galak emang orang-orang sepeda. Deg. Gedeg kayak Nasir. Emang udah rada gede adatnya dia. Nyampe di pin. Dia nyerita nih. Oh, dia cerita. Cerita, lagi cerita sama bapak lu. Oh, gue kan ada gue. Nyampe depan pintu lah. Diem aja. Iya. Assalamualaikum kagak apa kagak? Kalau dia assalamualaikum pasti disautin. Iya. Ini sebelum gue assalamualaikum gue mikir dulu dah. Baru narik napas sama naik sepeda ngos-ngosan. Ngos-ngosan. Iya, dari Halim. Udah jauh, diem aja. Lagi mikir, jadi kagak ya gue pamit gitu. Paling mah semangat banget kan? Jadi urung. Semangat gitu. Buka pintu dia. Iya, Kotek mat-mat. aja. Lah, lu Tong, Eman, Iya. ada apa? Lah kagak. Mas sehat, Mas. Sehat. Kapan main? Lah tahu itu dari kapan. Gitu. Lupa dia. Iya. Sini makan ngapa masuk? Iya. Ya, Mas. Nah, itu marahnya kapan itu? Segitunya apa namanya auranya orang pakai gitu, Bang. Karismanya. Dari itu omongan Bapak Eman. Itu Bapak Eman. Ada lagi dulu juga kan ada namanya pemain separuh preman. Pemain separuh preman. Separuh preman. Jiwanya jiwa preman. Iya. Tapi dia pemain topeng. Iya. Tapi dia rada preman dah. Iya. Rada galak, jagoan. Iya. Namanya siapa? Radi. Oh, Radi. Iya. Ciseeng. Ciseeng. Bapak Radi. Dia mah nggak pernah ketinggalan golok kapan. Iya. Dia mah kalau lagi banyol nih, berantem adegan berantem dikasih. Nih lo, golok. Gitu. Golok beneran itu. Lo golok beneran. Ngapa? Sret, sret, sret. Lah diam aja dia. Lah tangkap lu, Mbak. Kata lu nih. Iya. Lah apa yang gua mau tangkap lu kagak kena. Lah. Lah bacok lah yang bener. Pengennya beneran. Lah iya. Lah lu lah kan lu dibayar duit sama duit beneran, bukannya duit bohong-bohongan. Jadi bacok. Coba itu. Lah tangkap ngapa? Lah ini gua mau tangkap apanya lu kagak kena. Iya. Minta dikena. Lah minta itu Pak Radi namanya. Iya. Golok bener itu ya? Lah golok bener lah kan bambu dulu dibacokin cerong. Iya. Lah bambu kan Iya. lah kalau bambu tua kan kalau digolok Wah, buset. Lah kalau kurang tajam kagak Lah, kena. ya, Kagak. pada gompal bisa. Iya. Itu Radi minta dibacok. Anak buahnya macem-macem. Lah iya. Ya begitu juga ceritanya. Iya. Iya preman. Iya, jagoan. Gua keluar dari sini. Apaan? Iya. Dari rumah Haji Dali udah turun aja. Mukanya udah merah ngadat. Iya. Apa gara-gara bayarannya kurang apa gimana? Ayo segala bayar. Marah. Iya. Marah nih. Udah ngongsok dia. Lah itu mah kan dia bukan no, mah tadi kan dari Halim. Iya dari Halim. Lah itu mau wajar kali. Jauhan. Kelamaan. Iya, capek nahan dulu. adatnya. Lah kalau itu mah kan dari rumah Haji Dali ya ke bawah doang, dekat Dekat banget. banget ya. Tinggal turun 2 langkah juga nyampe. Iya. Galak banget udah. Iya. Udah betul, di sini gua udah bungung. Gua ngadu sama mak, mak kata Iya. gitu. Gua ngadu emak, gua keluar. Iya. Kan namanya preman kan kagak ada yang berani nyautin. Iya. Disautin bentar jadi ujung-ujungnya jadi panjang nih urusan. Iya. Turun, nyampe depan pintu Matua Kinang nih, rumahnya. Diem. Preman luntur juga, Bang. Lu nggak percaya? Saking kelamaan Matua Kinang nggak keluar, pules. Lah tidur di depan pintu lagi. Lah, kan habis main, Oh. ngantuk. Iya. Oh, Ngantuk ngadat. Iya. Mau masuk kagak, Matua Kinang kelupaan kagak ada yang kagak keluar dia. Iya. Enggak keluar-keluar mak. Nggak keluar-keluar. Lah namanya pasti pagi. Iya. Lah pules depan pintu lagi begini aja. Itu marah kemana sih marah? Tuh orang dulu. Iya. Ini cerita yang ada. Bener. Jadi balik lagi kembalinya namanya Matua Kinang Neng. Kumpinya dia ini adalah boleh dibilang kalau bukannya turunan, emang bukan turunan. Kan Papa pernah ngomong, ya. Iya. Jadi sekalipun eluh gitu, turunan Haji Bokir, pasti dah jadi. Iya. Lah tergantung dianya. Iya. Lu mau kagak? Benar. Ada kemauan apa kagak? Lah biar turunan banget. Lah kalau bocahnya ogah. Iya. Kembali ke pribadinya ya. Lah iya. Iya. Nah, balik lagi. Sejarahnya nama Tua Kinang lah kagak ada hubungannya sama seni. Tapi memang dia mungkin apa kemauannya yang kuat? Apa enggak, gua nggak tahu bagaimana kok itu bisa ngalahin guru kan gitu kira-kira. Dan ngetopnya juga bakal nah malah sampai sebegitunya Iya. gitu. Mungkin karena kemauannya, sekalipun kagak ada turunannya, nggak ada darahnya di situ, kemauannya ada, lah jadi. Iya. Dan jadinya nggak jadi-jadian. Benar. Jadi bener banget. Yang tadi gue bilang, bukan dia cuma bawanya, anggaplah bahasanya pada saat dia masih ada, eksis, Iya. hebat, begitu dia selesai semuanya, luntur semua, selesai semuanya. Kan gitu. Iya. Ini mah kagak. Terus dari dia masih eksis sampai dia udah vakum. Ini namanya di dunia panggung itu nggak luntur. Iya. Malah sampai dianya udah kagak ada. Topeng Kinang masih. Iya. Lu nanggap siapa? Ibarat. Nanggap apa? Topeng Kinang. Lah padahal mah lah Kinangnya mana lu? Yang nanggap juga ma Kinang kagak kenal. Iya. Karena diterusin sama anaknya Iya. udah. Nah, iya. Mak Kinangnya kayak apa kagak tahu. Pokoknya gua topeng Kinang. Padahal mah di situ sampai di situ anu namanya Kinang Putra gitu kan. Iya. Biar ketahuan. Lah iya cuma lah dia berarti nama Kinang doang. Kinang emang nama apa? Nama orang kan. Iya. Gitu. Jadi balik lagi. Ini ya. Iya. Kalau kita sayang sama budaya kita, Iya. sayang sama budaya kita, mau siapa kek, mau dari mana kek, kalau sayang sama budaya kita, ya kita boleh tahu Iya. cikal bakal kita. Iya. Bener nggak? Iya. Bener. Perlu tahu sejarah. Iya. Cikal bakal kita dari mana ini, dari mana? Kasarnya kan begini. Bisanya di kita dibilang orang Betawi, gitu kan? Karena emak bapak kita, nenek moyang kita emang ada di Betawi. Dah, kita juga emang lahir di Betawi ini gitu. Iya. Ya kalau bukannya kita yang mau tahu tentang sejarah budaya kita, siapa? Iya. Benar. Masa orang lain aja mau tahu, kita kagak tahu. Nah itu lagi, balik lagi, apalagi lu semuanya. Lu boleh-boleh aja lu belajar Sunda, mau tahu Sunda, kan gitu. Iya. Lah kalau sama budayanya lu kagak sendiri kagak tahu. Iya. Lah orang Sunda juga punya kewajiban, nanti kalau orang Sunda, ntar orang Sunda yang tahu. Iya. Iya. Kalau kita pengen tahu lah kita belajar, makanya kita belajarnya sama siapa? Sama temen kita yang Sunda. Iya. Kan gitu. Iya, Yang makanya pengen tahu Sunda belajar sama orang Batak salah ya. Lah, iya. Nah, ini emang ngaco mungkin. Artinya gini ya. Makanya disebutnya kaya akan budaya. Iya. Lu Sunda, lu Jawa, lu Medan, semua gitu kan? Iya. Nah, Beda itu supaya gua tahu dari si kesenian lu, kan gua kudu bae sama lu. Nggak mungkin gua bisa dapat ilmu dari lu si Jawa begitu kan. Kalau gua marahan, Enggak, ya kagak mungkin. Ya kan? Iya. Makanya gua kudu akur. Nah, itu. Makanya kalau beda itu jadi ilmu, jadi kaya. Benar, benar. Jangan kalau beda jadi berantem. Apa baik kalau beda ribut. Lah kan gitu. Kayaknya lebah mana? Kayak ribut itu namanya. Ya kan gitu ya. Nah, ibaratnya begitu. Kaya akan budaya karena dengan aneka ragam. Kan gitu ya. Lah kita mah ini kan tinggal nerusin. Yang punya, yang bikin pada kagak ribut. Yang nerusin daripada ribut. Lah ya. lah ini bang nerusin lu punya kagak. Tahu Udah sejarahnya udah ya? ngerawatin kagak. Ribut lagi. Asal beda ribut, asal beda ribut. Lah mau kaya dari mana? Orang-orang udah nyampe ke bulan kemana, lu masih ngutak-ngutak di situ-situ juga. Lah kan gitu kira-kira. Orang-orang udah pada bisa bikin ini, bisa bikin itu, lu masih ngurusin kolor aja. Ini kan karena kolor aja. Artinya kan kagak bakal jauh dari situ loh. Lah, mikir ngapa? Kalau beda jangan jadi ribut, jadiinlah ilmu. Kan gitu. Yang gua nggak paham, kalau gua baik sama lu mah karena lu beda, gua jadi paham. Yang tadinya gua nggak bisa, kalau gua deket sama lu karena gua baik sama lu, jadi bisa. Saling mengisi. Nah, lu sebenarnya dari seni Sunda. Lah kalau gua sama orang Sunda ribut baik, lah gua kapan belajar nih Sunda? Lah kagak dikemplang bisa kalau nanya. Kan gitu. Disautin kagak. Asal nyaba ya Sunda dikemplang. Lah, lah mau jadi bagaimana? Kan gitu. Makanya seni antara seni kudu akur. Ahli agama sesama ahli agama jangan ribut, akur. Kalau lu ngerasa pinter, ini juga nggak pernah ngerasa pinter. Kan gitu. Lah kalau sama-sama pinter mah akur ngapa? Lah berarti kalau lu masih pada ribut mah berarti ada yang bodoh itu. Benar. Lah iya, lu ngaku bener, ini bener. Lah bener dari mana pukul lu? Ada Lu ribut. ngaku bener, lu ngaku bener. Lah kagak bakal ketemu bener orang lu ribut. Iya kan? Benar. Ya jadi balik lagi. Ya, balik lagi kudunya enaknya mah sama saudara aku. Apalagi sama orang lain. Kurang lebihnya kita saling maaf. Ya. Jangan salah paham. Kalau salah sama paham, lah kagak ngapa-ngapa. Itu kan beda pendapat kalau bahasa anu mah. Nah kalau beda pendapat berarti ya tinggal kita. Artinya kalau satu sama lain saling isi, ketemu jalan keluarnya. Kan gitu. Mungkin itu aja ya, Neng ya. Ya tolong disampaikan kalau sejarah Matua Kinang. Tadi itu begitu. Karena yang namanya sebagai penerus yang sekarang orang pada jalanin tahu belajar tari pada kan pada di mana-mana nih ya. Ada di luar negeri, dalam negeri pada tahu ini tari topeng Betawi, tari topeng Betawi. Nah, cikal bakalnya itu nenek kita, kumpinya. Iya. Benar. Tia. Kalau sekarang kan ada kreasi, kreasi Tari ini. kreasi. Iya. Kan cikal bakalnya pasti ada dong. Iya. Kalau kreasi mah kan ibaratnya cabang. Lah pasti ada akar bongkotnya. Ada. Bongkotnya siapa? Itu tadi Matua Kinang. Kan gitu. Kalau topeng Betawi, kita nggak bicara masalah topeng Cirebon. Kita nggak bicara masalah topeng Banjet. Kita nggak bicara masalah topeng Tunil. Kan ada tuh. Ada, ada. Lah, iya. Kita bicara masalah topeng Betawi yang dulu di Jalan Matua Kinang. Nah, yang sekarang pada munculnya ke permukaan itu nyenggarapan Atin, Entong, Entong, lain-lainnya. Kartini, belum yang lain-lainnya. Banyak. Lah itu kan anak cucunya. Iya. Lah belajarnya sama siapa dia? Lah dia ngajarin sama bapaknya. Lah sama bapaknya belajar sama siapa? Lah ono. Iya. Gitu. Turun temurun Nah, jadinya. Artinya cikal bakalnya dari kumpi buyut kita. Kongkolnya cuma satu itu. Ya, iya, berkembanglah. Mungkin itu aja, Neng, sejarahnya Matua Kinang yang sekarang kita lagi pada obrolin. Kurang lebihnya kita maaf. Benar. Ya, kalau memang andai kata ada kekurangan, kesalahan, ya kita minta maaf yang sebesar-besarnya. Benar. Kan kita yang kita omongin juga masih turunan kita. Kalaupun andai gitu ada yang keselip, ada yang kurang, ya jangan kurang-kurang maklumin gitu ya. Ya namanya kita mah lagi ngobrol. Ya kan? Gitu. Silakan, Neng. Terima kasih, Pak, udah nyeritain ke kita yang di sini sama teman-teman yang nonton almarhumah Kumpi Kinang. Ya, Kumpi. Cikal bakal topeng Betawi ya. Nah, itu cikal bakal topeng Betawi. Ya. Saya mau ngingetin sama teman-teman, jangan lupa di subscribe channel YouTube Baba Mandra, di like, boleh di komen, boleh di share ke teman-teman yang lain. Karena itu adalah bentuk support atau dukungan teman-teman ke YouTube Baba Mandra. Benar sekali. Ya, benar. Kira-kira segitu dulu video kita kali ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.